Japanpara tini chini kaisa joining program, joining program block committee Gonda Twisa, 44 Raima Valley ni chini president, vice president, district committee secretary, district committee vice president, chini joto leaders o, 22 poribar ni 57 voters je phainai, chwng bono tini lamsokha. Tini mahai Ganganagar area joining wngo, Roisa kami joining, joto area ni chini joining program choloi tongo. Tini je phainai rokno chwng bwskango twino chini kaisa movement je area o chwng kaisa chini peaceful chwng poribesh je salam mannai. Kai koijak bolai tolai bahai kwrwi khe. Chini bisa thansa ni bisingtwi chwng elaka ni chwng development khainai. Chwng somaj ni bagwi chini bisa ekta twi chwng development chwng khainani chini chaitokmung. To bwskango chini je tabuk joining khaiya tongnai rokno bo chini kok kwcharmung phainai salo aro joining khainani bagwi je chwng kaisa idea o strong Tipra Motha salamwi chini ei block committee ni under o chwng je chaya chukya equally chwng jotono chwng chwng rwmanani bagwi chini chaitokmung phainai salo tongnai. Dhonnobad social media. Ecche Uttor Gondasora ADC village-ot Japanpara antargoto mut 22 poribar, 57 voter, BJP, CPM, IPFT sari dinedi se mittha prolobon khari rajnoitik dolunot dol sari dinedi ecche sottibadi je dollo Maharajar netritte je Tipra Motha ei dollo tara jogdan gollekki, senotte mui tarare Gondasora Tipra Motha Block Committee-r pokkottun osongkho obhinondon janangor ebong sara rajyor Tipra Motha dolor pokkottun mui osongkho dhonnobad janangor ebong mui jara ekhono porjonto sei BJP ebong IPFT ebong CPM-ot jara ekhono sei ajab bicches jagine boi agon, mo tara sidu mor hojoli thaibode, ejo bap bhei lok, ejo ma bon lok, ei amar je Tipra Mothar je sopno, sosasito jela porishodor odhik khomota, ADC-r odhik khomota, sei odhik khomota gane ami jate ekotaboddho bhabe gonotantrik poddhotir maddhome lorai gorine se dabi ni ami jate puron gori pari, ei asha bicches ragene mor hodagani iyot gollung, bekkunore patturu turu, Tipra Motha long live, Bubagra long live. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. আজকের যে বিজেপি থেকে দল ত্যাগ করে এখানে তিপ্রা মথাতে যোগদান করে তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তিপ্রা মথা। Long live. Bubagra. Long.